Bismillahirrahmanirrahim. Bermula Daulah Abdul Sabit dengan sukatan 500 liter, nisbah nanggroe Baghdad, nisbah kurang sedikit. Dan bermula sipatan pada kulam nyang peuet sagoe, itu saboh dirak dan seperpeuet nisbah panjang dan lebar, dan dalam dengan saboh dirak bagi jaroe mu'tadilah, dan sabit pada lingkaran itu saboh dirak daripada ketinggalan pinggir dengan dirak aneuk Adam, dan 2 dirak nisbah dalam, dengan puman nisbah dalam dengan dirak utuh. Wahwa, dan bermula dengan dirak utuh, itu dirak, itu saboh dirak dan seperpeuet. Dan hana meunajihlah dua boh kulah, ie sekalipun boleh jadi seperti bahwa syok pada ie sampai keduanya atau tidak. Dan sekalipun diyakinkan akan mitnya ie segolong ragu najis selama hana mubah bihi dengannya ie. Sekalipun binasalah najis fihi padanya ie. Jadi, dua kulah ie nyan tapandang di nanggroe Baghdad 500 liter. Nisbah kureueng bacut, walau bak dapeutimang-timang na kureueng atau leubeh bacut, nyang kira cit dua kulah. Dan meuseu tapandang dua kulah bak kulam nyang peuet sagoe, nyang saboh dirak dan seperpeuet nisbah lebar dan panjang. Lebar pih saboh dirak seperpeuet dan panjang jih saban cit saboh dirak dan seperpeuet. Dan dalam jih deungon saboh dirak, saboh dirak jaroe mu'tadilah. Mana jaroe ureuëng mu'tadilah? Jaroe ureuëng nyang seudeurhana, ureuëng nyang han tapanyang dan han taleubeut, seudang-seudang mantong. Dan meuseu tapandang lom dua kulah bak lingkaran, bak saboh kulam-kulam nyang bulat lingkaran, nyang saboh dirak daripada keutinggalan. Dan meuseu tapandang dua kulah bak lingkaran, bak kulam nyang bulat, nyan saboh dirak bak keutinggalan binéh-binéh. Jadi, tagleueng ju dari binéh, tauku ju dari binéh, dan sampéng nyan saboh dirak. Dan meunyoe tapandang keu dalam jih, keu lhok jih, nan dua boh dirak deungon dirak utoh. Jadi, meunyoe tapandang dirak utoh, yakén dirak utoh, saboh dirak tatamah seupeurpeuet. Lam saboh dirak taplah peuet, maka tatamah seupeurpeuet nyan bak saboh dirak. Jadi, teucok kesimpulan nyang bahwa dirak utoh saboh dirak tatamah deungon seupeurpeuet. Dan hana meunajih ie nyang trok dua kulah. Syarat hana meunajih ie, jikalau boleh jadi, cok-cok geutanyoe bak ie nyan, peu kheueh na trok dua kulah atawa hana. Nyan apabila na cok-cok, nyan jih hana meunajih ie. Sekalipun tayakin geutanyoe nyang bahwa ie nyan niet, tapi deungon na rasa cok geutanyoe, maka ie nyan hana kira deungon ie najih. Pajan man hana takira meunajih, seulama jih hana mubah ie. Hana mubah deungon tanda-tanda nyang bahwa na rhot najis bak ie teuseubut. Walau pih nyang rhot najis nyan hanco, hanco lah najis, pih pada nyan. Ya. Allah, ya Allah.